Hospital Nasionál muda departamentu tolu ba hospital Lahane tanba espasu la to'o ona. Kada loron Hospital Nasionál simu pasiente husi hospital referál no referénsia no mós iha Dili laran, nune'e espasu ba pasiente atu baixa la to'o, tanba ne'e Hospital Nasionál muda ona departamentu tolu, hanesan sentru izolamentu, departamentu fisioterapéutika no departamentu rekursu ba Hospital António Carvalho Lahane. Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus hatete, pesoál saúde sira ne'ebé halo atendimentu iha departamentu tolu ne'e mós muda hodi ba Hospital Lahane, nune'e servisu bele la'o di'ak liután. Tolu mak muda tiha ona ba leten, departamentu tolu. Primeiru, departamentu medisina fízika i reabilitasaun, fizioterapia ne'e. Ne'e muda tiha ona ba Lahane. Ne'e iha tinan kotuk kedas. Tinan, ne'e fulan hira kotuk liu ona, medisina fízika. Segundu, departamentu doensas infesioza i sentru izolamentu. Ne'e iha pasiente sira sofre infesaun iha pulmaun, no tuberkulosis, ne'e muda hotu ba leten. Muda tiha ona ba leten. I terseiru mak departamentu rekursus umanus. Ne'e la'ós atu baixa pasiente, mas departamentu ita administra nian. Ne'e mós muda tiha ona ba leten. Ne'e ka? Ne'e mak departamentu tolu mak provizoriamente iha leten. Pesoál saúde mak ha'u la lembra, mas departamentu kuandu muda hotu ba leten, enfermeiru, médiku, tékniku aliadu, cleaner, seguransa, pakote ida ba hotu leten. Espasu iha Hospital António Carvalho Lahane daudaun ne'e sei sufisiente hodi akumula tan pasiente balun. No totál pasiente ne'ebé daudaun ne'e baixa iha Hospital António Carvalho Lahane hamutuk 46. Dilma Suzeti, GMN.